Astagfirullahaladzim. Kemana motor gua? Bu, Bu. Ada apa? Bu, maaf Bu, lihat motor saya nggak Bu? Kagak. Insya Allah. Terima kasih ya. Babe mau ngobrolin apaan sih? Gue mau nanya, lu udah daftar kurban belum? Soalnya di kelompok gua kurang satu orang. Wah, udah Be. Ya telat dong gua. Kalau si Tati sama si Ojak udah daftar ya? Kagak tahu Be. Nanti tanya aja sendiri. Iya. Lah, ya, Mai. Hati-hati. Hati-hati kan. Ya, pelan-pelan, pelan-pelan. Iya, iya. Abah. Iya. Aduh. Ya Allah. Ya, stop. Aduh. Maaf. Assalamualaikum, Tat. Assalamualaikum, Tati. Waalaikumsalam. Bentar, Mak. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Tati. Ih, sana, sana, sana. Masuk. Gua kagak lihat, Mai. Pak Sofyan, Iya, saya tinggal duluan ya, saya mau ambil motor. Iya Bang Ojak, saya juga mau pulang. Gua cuma mau nanya, lu pada mau ikut korban tahun ini apa kagak? Iya, Tat. Lagian kan lu sama Ojak belum pernah ikutan kurban sejak nikah. Iya, kalau lu mau, lu bisa gabung sama kelompok gua aja. Satu orang dikenain 1,5 juta. Tuh, dengerin si Babe. Halo Yang. Ya abang baru menelpon kamu. Abang habis nabrak orang. Apa? Kok bisa nabrak orang, Bang? Rem abang blong. Terus orangnya gimana? Ya abang udah taruh di puskesmas. Nih abang balik dulu mau ngambil motor. Hati-hati, Bang. Bentar. Kalau lu ketemu sama emak, jangan lu kasih tahu. Urusan bisa ribet. Iya, Bang. Jadi laki lu nabrak orang lagi? Iya, Mak. Tapi kata Bang Ojek jangan kasih tahu emak. Astagfirullahaladzim, Tati. Laki lu tuh kenapa sih? Baru aja kemarin nabrak istrinya si Marbun. Sekarang udah nabrak orang lagi. Laki lu apa-apaan sih? Terus gimana tuh orang? Ih, emak, babe. Kan yang nabrak orang Bang Ojek. Kenapa Tati yang diomelin? Astagfirullahaladzim. Kemana motor gua? Bu, Bu. Ada apa? Bu, maaf Bu, lihat motor saya nggak Bu? Kagak. Insya Allah. Terima kasih ya. Kanan atau kiri? Kiri atau kanan ya? Kanan aja ah. Kamu mana, Jak? Hilang. Kok bisa hilang? Iya mana gua tahu motor gua bisa hilang. Makanya hati-hati, Jak. Kalau parkir motor itu yang bener. Kan motor saya juga pernah hilang. Gua lagi kesusahan, malah dimarahin. Itu mah bukan marahin, Jak, tapi nasehatin. Gua gak perlu nasehat. Anterin gua. Berangkat. Es dawet segar bikin bugar. Maaf Kang, mau beli es dawet cuy. Berapa bungkus? Bukan. Terus kamu mau ngapain? Akang tahu nggak rumah saya di mana? Stres. Tis, lu tunggu bentar ya. Jangan lama-lama ya, Jak. Ya belum juga masuk. Ya udah, sana cepetan. Es dawet segar bikin bugar. Es cincauan tigalau. Es dawet segar bikin bugar. Es cincau. Segeran es dawet. Es cincau. Es dawet segar bikin bugar. Es dawet. Cincau. Dawet. Cincau. Tis, si Amin udah pulang. Ke Bandung? Ya mana gua tahu. Yuk temenin gua cari dia. Kemana, Jak? Ya mana gua tahu. Kalau gua tahu namanya bukan nyari, nyusul. Ya. Ya, elah lama banget. Yuk. Ih, kenapa tuh orang? Aduh. Mbak, nasinya ada. Enak aja lu manggil gue Mbak. Empok. Maaf, Pok. Nasinya ada? Ada. Ya udah, saya mau makan. Mas, tangan lu kenapa tuh? Tadi saya ditabrak motor sama tukang ojek. Masya Allah. Siapa? Tisna, Ojak, apa Pur? Pok, nanyanya nanti aja lagi ya. Saya lapar. Sendirian aja kamu, cuy. Udah tahu masih nanya. Mau es dawet, cuy? Enggak. Woi, cuy! Ditawarin salah, nggak ditawarin salah. Nyebelin banget sih, cuy. Ah! Sabar, sabar. Ah! Oh, jadi lu saudaranya Ani? Bukan, Pok. Dulu saya kerja di rumah Kang Bahar. Kang Bahar itu punya anak namanya Teh Kinasih. Teh Kinasih punya suami namanya Dokter Bakti. Nah, Dokter Bakti itu pamannya Teh Ani. Nyesel gua nanya sama lu. Pusing. Lu yakin si Amin ada di rumah Ani? Enggak. Ya, kalau lu kagak yakin ngapain kita kesini? Mau nanya Neng Ani, biar yakin ada apa enggaknya. Berapa, Pok? Sama apaan? Nasi sama gorengan. 7.000 pas. 7.000 pas. Makasih. Ya, sama-sama. Jati. Iya.